Governu liuhusi ministériu relevante presiza halo investigasaun kle'an ba sidadaun Indonézia ne'ebé falsifika dokumentus hodi simu nia aman nia pensaun veteranus, tanba dupla sidadania. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór HAK Antonino de Limas ba jornalista iha knaar fatin Farol, Kuarta ne'e. Vise-diretór ne'e dehan aktu hotu ne'ebé ligadu ho krime tenke prosesu ba oin, no presiza halo investigasaun kle'an. Ne'e kestaun krime, i ita husu ba instituisaun relevantes atu prosesa ida-ne'e hanesan krime tanba falsifikasaun dokumentu i ema ne'ebé loloos la iha direitu, i ohin ita temi dehan hanesan sidadaun Indonézia loloos la iha direitu atu hetan ida-ne'e, atu halo ida-ne'e. Maibé kuandu nia falsifika dokumentus ne'e krime, i ita husu ba instituisaun ne'ebé relevantes tenke prosesa, halo investigasaun kle'an, i ikus hodi ba prosesa to'o iha tribunál. Emerenciana Pinto, STL News.